Kajeno moruti maine mo le wena mommamedi ho na le ntho e ileng ya fihla ho nna. Ho na le ntho e ileng ya fihla ho nna ya bua le nna. Bekeng e shwileng re ne re bua ka dintho tseo batho re seng re di apere, re apesise lerato lo Modimo re fileng lona, ya ba re apesa lerato lena ka bomankgane, ka pheo tsa bomankgane, pheo tse mpe ka ho fetisisa. Kajeno Modimo itse ke tle ke bue le wena, ke le hodimo leo ka ho swaba. Momamedi wa tseba ho na le motho e mong ya etsang ntho a se ke a swaba le ho swaba. Ho na le motho e mong ya etsang dintho a se ka ba le ditlhong le ho ba le ditlhong, a se ke a swaba le ho swaba ko ntho a etsang se ke a mo swabisa le ho mo swabisa. Ho na le motho ya jwalo lefatsheng, ya sa swabing kore a etse ntho a se ke a swaba le ho swaba, a se ke a ba le ditlhong tsa ho etsa ntho eno a etsa e le mpe le jwalo. Ho na le motho ya jwalo ya sa swabing. Ho na le ngwana ya jwalo yo lapeng mono, ho na le motswala hao ya sa swabing. Ho na le mme, ho na le ntate ya sa swabing. Ha etsa ntho e phoqang, ha swabe lo swaba. Ntate Thuso o bua nnete, ke a leboha mona ka WhatsApp ena le Sedi FM. Ntate Thuso o bua dinnete, ya na le ditsebe ho utlwa a utlwe. Ke a leboha ngwaneso, ke nna o la Makgulong A Matala. Ho na le motho ya sa swabing, hore nako go fumanele motho a moholo a etsa ntho a kwetse tlhompho ena ya Modimo a ifile motho, a ikwale a iapese ka ditlhong, a iapese ka maswabisa ditlhong, a iapese ka ho se swabe. Ke le bohle wena Doris Ntuli, ke a bona le wena Stuart o dutse le nna dipuo, Patience le fona fana Motshwenenga, le wena Bakwele Joseph, le wena Jobile Elvis, le wena Tebogo Modisane, ke le bohle le wena Palesa, ke a bona le wena Mlendi, ke a bona o dutse le nna Simpewe Victor, mo le wena Kethiwe Ditabe, mo le wena Mamosa Mnisi, Sontansena Thebe, ke a bona Mojalefa Thejane, ke a bona hle o dutse le nna nanon la Makgulong ka botloloa. Ho na le motho ya sa swabing, a ha swabe. Ho na le hona jwale lapeng le leng jwalo ka ke bua, ho na le monna reng a mohatsa ka o swabe. Ha o swabe le ke leshano le o le buang, ha o swabe ha ona ditlhong le ke ntho e ntseng o etsa. Ke ona ya tjhelete ke bone re etsa eng, bona bana ba jwang ko romella tjhelete go fela, bona bana ba ka ba jwa ba ya bo dikolong ba sa rwala le diete. Ho na le motho a etsang dintho tse jwa a se ke a swaba, a se ke a swaba, a se ke a swaba. E mongwe mo fumana le motla pere hantle a tsama le bana ba le jwang, empa ile re ntate o mo fa tjhelete a usieng, ntate o supporta bana ba. Ho na le motho ba khore batho ba e mong a ha swabe tjhelete ena ya mmuso ya governmente ena ba reng ke a le theka ena jo kore a ha swabe le ha ija tjhelete ena ngwana a sa thole next, a ha swabe le ha fofa ka karete ya hae hohle a baleile ka karete, ngwana ya sena dijo a sokola lapa e le so. Ho na le batho ba jwalo, ho na le motho ya sa swabing, ya sa otlwing ke ditlhong. E mong hana le ditlhong tsa utswa lefung, hana tsona, hana ditlhong tsa hore lefung a utswe a le lefung, hana ditlhong a le lefung a utswe lefung. Ba teng batho ba jwalo, a utswe lefung, a utswe bo di-plate mona lefung a ye ka tsona, a utswe lefung, hana ditlhong. Ho na le motho ya jwalo.
go kore le nako nngwe le wena tseleng ya o ya bophelo o kopane le motho ya senang ditlhong, kopane le yona girlfriend e senang ditlhong, kopane le yona boyfriend e senang ditlhong, kore ya sa swabeng le ha bua ntho e seng yona kore o mo shebe hara batho le kore ya sa swabeng ha o buisa fela jwalo ka skatana a swabe lo swaba hara batho, a o fetole skatana hara batho, a o fetole ntho e phumula maoto ha o kena monyako. Ho na le batho ba jwalo ba sa swabeng. Motho a se a swaba, a se ba le ditlhong tsa ho etsa ntho e itseng. O fumana motho a sa swabe le o sebedisa Bibele ena ya Bibele a re o rapella motho o etsa eng, a se a swaba le o swaba batho jo morena hai oh hai kananyati. Oh motho o na le batho ba sa swabeng. Ke le bona ka mogelo, ke le bo lina nomvo dikele di mofukeng, ke le bo le wena Faith Blessing ke o bona Thabiso mone, wena Jerry Perry Terry, wena ngwana Dimase Judith ke o bona Ntate Motaung. Au swabiki akompolele au swabiki o tswela chachametsa ka makgulong a khaso au swabiki o tseba hantle ntho o e etsang mpa au swabiki. haleluya kukore au sana ketso ya swabo ho wena. amen au swabiki maine o phela bophelo botle hobane o sa swabe na, hobane o etsa dintho tse tjena ha o swabe ke. Tate Motaung ho na le ya botswang potsoela o seng hona o swabe ke ditlhondile kae wena o ipatile kae hey maine seriti sa hao o reng ka sona ha o swabe ke. haleluya Tate Motaung re boetse re tshwere lenaneo le kgolotsang hape. amen Lena Ntate Motaung tumella ke bue mantswe ana lena lenaneo ha le tshwane le borukgo bo kentsweng rekere ka thekeng ha se one size fits all. yai maine o reng jwale Lena lenaneo hola Ntate Motaung ha o phahamisa kodilo leo aski si maine ai Karanga ka phapusing ena ka letsoela na nole. ai o ska le mala o tla wa udimo haholo mo. Ntate Motaung Hey nano lena hona le mo le shapante. amen Le hodimo se le buleile hona le mo nano lena le shapante. kakata Ha o sware ke. haleluya O batla mo sena di tlhomba ke santo yetsa. Motho ba ha o ile kae bakeng sa dintho tseo o di etsa. amen Ditlhong na ha di tsabe ho wena. Jwale Ntate Motaung a re bua ka ho swaba, amen re bua ka hore na letswalo la hao le ile kae, re bua ka hore na wena ebe ha o sana le dihlonyana ko ha o sana le ka ba ke le pele ya dihlong e setseng. amen E re botse molomo wa Jehova, maine o etsang jwale re botse molomo wa Jehova. Re bukeng ya pele ya Petrose kgaolo ke ya boraro komphe nomoro ke magana ke leshome le na le metso e tsheletseng nomoro 979. haleluya o na le monaneo le na le shapante o tlo bone na go jwang Ntate Motaung. Ke mana ke ya 16 ke temana ke 16 Petros 1 chapter 3
moruti. verse 16. Ntate moruti mantswe a re lebe le letswalo le letle hore tabeng tsona tseo ba le etselletsang ho tsona jolo ka ha le ditshinyi bona bao ba sebang metsamao ya lona e metle ho Kriste ba hlajwe ke dihlong. ntate motang Petros o bua mantswe ana hore re ba le letswalo le letle. Kakata Gore ha re ka re iketsetsa letswalo le letle le hore le ha o ka bana le dintho tse batho ba batlang hore etselletsa ka tsona ebe bona ba hlajwa ke dihlong. moruti ntate motang potso o sende nano hena ebe wena ha o sa swaba na ke dintho tsena tse bohloko tseo di etsang ha o sa swaba na. Amen. ke bophelo bona bo phelang ha o sa swaba na. Jale bebele bua mantswe ana e re re be le letswalo le letle gore ha o robetse ntate motang o phomole letswalo le ska bana o kenya nyewe ha o robetse o iketse o tsebe hore go na le bohlweki bo apere le hoja o apere dikobo le hoja o ikgomeritse ntate motang ka dikobo empa o apesitswe ke letswalo le letle. ntate motang o na le ntho e haellang dihlooho ho na le ntho e haellang nna ha re sa swaba na. ke tlo kgutlela mona bukeng ya Petros ke tla ho yona a ke re nke leeto ke re qalehong o na le mme ya llang ya reng ha o sa swaba motho wa modimo koko re dintho tse nketsang tsona ha o sa swaba wa tla le yena o mo leketsisa ka tlung o tseba ke teng ka tlung ha o sa swaba o tseba ke teng ka tlung ka mona empa no o ntso bua le yena ka fonofono ha o sa swaba maine ha o sa swaba tjhelete ya bana ba ka e fella serateng ha o sa swaba le mong ha reka korofara ntate motang o reka ya 12,2 a ba e arola ka lehare ye nngwe ilo sala kae yang o tla le yona lapeng ha o sa swaba ntate motang ngane o lena le a phephetsa ngane o lena le a kholotsa ke manye modimo a bua lena ebe ha o sana ditlhong re bukeng ya Genese re kgaolong ya 30 ana le metso robedi re kgaolong ya 30 ana le metso robedi Genese 38 ntate motang a re ke re qane hona o dimo re theowe le yona hore e kgone re tekela setshwantsho. ntate moruti ke yona 38 ho Juda le Tamani ntate re ema hona mo yana ya re mehleng eo Juda a tloa ho bana ba bo a fapoela ha monna wa Adulame ya bitswang Hira. Juda a bona teng moradi wa motho wa Kanana ya bitswang Shua a monyala a tla ho yena a emola a tswala mora mme a mo rea lebitso la Ere a boela a emola a tswala mora mme a mo rea lebitso la Onane. ntate motang emisa hona mo moruti wa ka a emola a tswala mora mme a mo rea lebitso la Ere. Hallelujah. lebitso lena Ere le nkuwe kutung e bitswang Era mme Era ha re isa Sesothong ke phoso ho na le mo re yang teng momamedi tsamaya le rona ho na le mo re yang teng re a le yona a boela a tswala mora hape a mo rea lebitso la Shela. Juda o ne a le Kesibe ha eo a tswalwa Juda ankela Ere mora wa hae wa letsibulo mosadi letsibulo la hae e le Tamari. Ere mora wa letsibulo wa Juda e ne le motho e mobe mahlong a Jehova
mme Jehova a mmolaya. Ntate Motaung ere bebele ka ha lebitso lena ere le hlalosa era e leng phoso. Bebele re una le mobe ntumelle ke ya dimele ntsele le ngore ha le yo ka ra bebele una sena dihlong. Era dintho tsana di etsa di ne di le bohloko. Era dintho tsana di etsa o no keke wa di emela. Empa ke utlwe mo Tamara buang teng o ntsa thotse. Tamara ha ona mo re utlwang re hobane o etsa tsena o ntsa thotse. Hobane a tseba molopolli wa hae wa pheta. Hobane a tseba ya mo tshepisitseng wa tshepahala. Ntate Motaung ere o ntsa etsa dintho tse mpe bebele o na le mobi. Na le mobi ere. Lebelletseng Ntate Motaung o phoso. Na le mobi a iphelela ka diphoso. Phoso ho yena e ne kare ke ntho e le nnete. Leshano e ne le nnete ho yena. O utlwisa bohloko ne ka ko utlwisa monate. Ntate Motaung ere o na le jwalo. E tshware mo ntatamaine ke re mabenkeleng hanyane. Na ha sena ko e nepaetseng ya ho bapatsa ho Lesedi FM o tsebe ho fihlella bareki ba hao ba jwale le ba batjha o sebedisa kgaso ya setjhaba eo ba e tsebang le ho e tshepa phamisetsa kgwebo ya hao boemong bo bong ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM romela email ho ndamase@sabc.co.za hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang. A o le tjena ntatamaine re tlabela hape re ha metsotso e le e 20 ka mora hora ya 10 kakata. Ntate Motaung ke mo bona hobane Tamara o etswa hampe. Bebele se sebedisa lentswe lena modimo a mo etsa jwang? Molaya. Jehova a mmolaya. Ntatamaine Empa ka lebaka la tsela ya hore ha e mong a hlokahetse e mong o tshwanetse a kenele ho tsosa motse. Re temaneng ya borobedi ya Bajuda o re ho Onani e ya ho mosadi wa moholwane wa hao o mo kenele ka ha o le ngwanabo monna wa hae o tsosetse moholwane wa hao leloko empa Onane ka o tseba hobane bana ikeke ntshwarele bana ikeke ya ba ba hae ine ire ha ya ho mosadi wa moholwane wa hae ona ithusetsa fatshe tla seke a fa moholwane wa hae bana se wa neng a se etsa saiba sibe mahlong a Jehova mme a mmolaya. Ntate Motaung lebitso lena Onane le hlalosa bohloko pain. Maine Tamara o qadile pele ka mistake. Jwale ho tla pain ho yena. Hallelujah. Ntate Motaung tumelle hore nke ke bue temana tso qetang ho di bala. Jwale re nyarele ka hare ke kopa hore ke shaise ke nke ditaba tse leng ka hare ke di behe ka tlasa microscope. Kakata Ho bua nnete Onane hana bothata ba ho robala le Tamare. Bothata bo a nang le bona Onane ke hore a bone ho na le ntho e etsahalang ho Tamare. Hallelujah. Morutimaine o ya kae bana ba teng sebeletsong ena ya Lesedi? Ha hana ho ya moalong. Onane yena ntho e batlang fela ke ntho e batlang. Empa neng ha batho bona ditlamorao tsa ntho e etsang. Hallelujah. Ke ka ho bebele reng hana tshwanetse Ntate Motaung a romele peo ya ona e kgala. Hallelujah. Bona Onane hore na ona le jwang Ntate Motaung modimo ona kapa ntate ona mo tshepetse mosebetsi o itseng. Hallelujah.
empa ne ngwana ne a nna etsa ntho tse bohloko le ena potso e kenang le yona ke hore ona ne ebe ha o sana dihlong na o sa swaba ona ne ha o sa swaba na ebe ona ne ha o sana le ha e ka ba teng le pele ke sana ya dihlong ho wena ntate Motaung e ke kopa ke sebedise version ya Mzansi ona ne yena wa enjoya ona ne yena ntwa e batla monate empa ne ha a batla ho bona kamare ho na le ntho e hlahang ho yena haleluya ntate Motaung ha batla ho bona ditlamorao kapa ha batla ho bona ditholwana sa kamorao Bibele bua mantswe a mele le yena Modimo a mmona hore ha no ka pela sefahleho sa hae ebe ha o sa swaba na ke mang seng hona ya etsang dintho tse bohloko na ne o lena le ya o botsa na ha o sa swaba na Modimo a mmolaya Modimo a mmola ngwanena wa motho ntate Motaung o dula a llile na ha o sa swaba na ngwanena motho khalemetse a fetoha tseketseke na ha o sa swaba na Thabo Moji ka London a re o mametsa re ntate Moruti Maine I'm blessed today o ka London tswela pele Moruti ntate Motaung nana o lena ha se lenaneo le bang ntate Motaung le dikanyeditse ke meedi ya South Africa fela naneo lena le ya phunyeletsa le ya phatlalla ntate Motaung haleluya tseba naneo lena o re ntate Motaung ha se lenaneo la setjhaba empa ke lenaneo la matjhaba ntate Motaung o nane o entse dintho tse mpe lena ngwanena wa motho o ntsa thotse Modimo o ntsa shebile onane o na le ntho e ntsho mona ka maro tsa thotse mpantsa lwanelwa ke Modimo kona wa ntate Motaung tamare ha ona le ntsona le hlaisa Modimo ke yena ntseng a mo lwanela ba ke utlwidi itsa tamare ke utlwa itsa Modimo kana Moruti o sa bolaile ba babedi ntate Motaung Modimo yana o jwalo haleluya ha o ka wa thola ha re bue fela naneo ha le fela re se Modimo sebaka e se mosebetsi Modimo yana ntate Motaung re mo tseba potso ke yena ha o sa swaba na haleluya ona le ntate Motaung o kgelelletse dikgapha o seng hona haleluya molekano wa hae ha robala hae o tloha ka Labohlano Shabile a tsa mapoleseng monna Modimo o re a ke le potliseng se ka ba o bolauwe ha o sa swaba mosadi wa Modimo ha wa tsetsetha o tsitsithiswa ke fikara manela ha o sa swaba na ha wana wa ya Modimo le tlase ebe wena ha o sa swaba haleluya o na le mo o ja batho tjhelete ha o sa swaba man Maine ho jella le mafutsa na tjhelete ha o sa swaba dihlondi ile kae ngwanena batswadi ba hao ba moshile le ntlo o e rekisitse ha o sa swaba dihlondi ile kae ho wena jo o nkela nkgono le ntatemoholo tjhelete ya pei ha o sa swaba dihlondi ile kae ho wena ntate Motaung wa tseba ho na le ntho nngwe e tsamayang le lebitso la Tamare ntate Maine ke kopa o e tshware ke tswe ho ya mabenkeleng che ntate Thuso ne le ka nna la bua le ntate Maine ka jeno ke mongwe wa batho ba seng ba sa swabe mo ke kenang teng ha ke utlwe ntate ntho tseo ke di bolellang batho a se tsona a se ntho tsa nnete ke kopa le tle le nthapedise ka jeno ke tlohele ntweng ha ke sa swaba kore ha ke na le tshwa ke bila ke ntse ntwe mpe e ka re ke ho na le thabo ka pelong yaka o ngotse mona WhatsApp-ong ya Lesedi FM ntate o bua le nna motsotsong ona ke bohloko ke ipotsa dipotso na motho ha sa swaba na Moruti wa ka ntate Motaung Tamara o entse hampe yes empa ke dumela hore potso eo Modimo a neng a e botsa bana ba Juda e ne le hore ha le sa swaba jalo tlo bona ntho ena na e tsamaya jwang
Ntata bona lebitso la hae ke Judah hlalosa thoriso. Empa bana ba pheka la hae e mong ke diphoso, e mong lebitso la hae le hlalosa bohloko. Na le mong bitso la hae ke Shela. Ha o sa swaba. Ntate Motaung a ke re shebe hore na bana hantle ho etsahala eng. Haisha Judah a katametse a iteta mare a khutlele habo bane ona bona bana ba hae ba ntse ba eshwa. Ya ba Judah o re ho tsamare ngwetsi ya hae khutlela tlung ya ntatao o le mohlolohadi ho fihlela Shela moraka a hola. Ntate Motaung mo setsa habo ha ona mo kutlwang ona re ntwa mo tshwarisitseng yona ha o sa swaba. Ha o sa swaba Judah. Jalo ba ne Judah na o jwang. Ha o bana temana ya shumelena le metsemmedi. Hona le mantswe a qalang a mabedi mo. Haishaisa morutwa e gore nako ya nafama entate ditshilo tse ngata mme mohatsa Judah moradi wa shwashwa. Itse ha Judah silseile a nyeloha ho ya timna ho bakuti ba dinku tsa hae. Yena le molekane wa hae Hira wa Adulame. Hallelujah. Tamare a bolella ha tsubona Matala o nyolohetse timna o kuta dinku tsa hae. Ya o hlobola diaparo tsa hae tsa bohlolohadi. Maine Ha ikapesa ka lesira. a ipopa Ntate Motaung ka bona tseba taba ya South Africa ho thwemme ke khabeshe wa ipopa. a ipopa Ka ona tseba taba ya South Africa ba ngwana ba re mme o tshwana le maske ha ka dimitswane. ai wena A ipopa a dula khoronya enaime e tseleng ya timna. obane o ne a bona ho ba Shela o hodile. Ampa a sa monewe hore ebe mosadi wa hae. Judah temana 15 Judah mona A re e kaba ke tsotswa hobane o ne a ipatile sefahleo. sa poela ho yena tseleng a re A kontumelle hore ke tle ho wena. o bone Judah ntate Motaung hana nako ya o apere A ebo o ya ka botlolo a kontumelle ntumelle go ha we bana ke le nya Seesimane e shakile haholo. au ai butle ntate maine O tsoke ena Judah ha o sa swaba Judah. le bitso la hao le praise Hallelujah. bitso la hao ke thoriso. Ai wena Tempa o yetsa ntho tse tjena moruti maine o ka o sekele ka kerekeng ntate Motaung ha moruti ha o sa swaba kena o susole ntate Motaung moruti ha o sa swaba phutheo yena ha o shebile bana ba banana kapo bomme bana ka o fela wena wa ja stokonna ai maine wena moruti ntate Motaung re ke bue le nna la Makgulong. Hallelujah. Wena ha o sana ho itshwara na o bona phutheo yena o tshwanetse o robane le bona ka tsela yo sa hlokeng na potso ke yena ha o sa swaba a ka re banana jwale ka kerekeng ka mona ba imiswa ke wena prophet tropana ka ba baleya Come here. tropana Komiso. ha o sa swaba Komiso. ha o sa swaba na ha o etsa dintho tse bohloko o tsamaya o etsa ha o sa ntate Motaung serele ka kerekeng ha o sa swaba na Hallelujah. Twenke ke bue le makresete bebe le rena kapote se re se tshwereng se re ha o sana dihlong na Amen. wa phedisa baena ba bang hampe ha o na dihlong na ha o sa swaba motlepele le wena ka kerekeng ke eng o be sale leihlo la ha o le shebile moruti kapo mamoruti ha o sa swaba Hey. ntse re le bukeng ya kgenesa Amen. wona Judah na o etsang A fapoela ho yena tseleng a re a kontumelle hore ke tle ho wena kanthi a ha tsebe hoba ke ngwetsi ya hae. ya ba hore o tla nneha Ya ba hore o tla nnehang ha o ka tla ho nna.
Ntate Motaung jwale mona ha e sa le relational e se le transactional. Terrible. Are ke tla romela porofana ya pudi ya mohlape wa ka. Are ke ha o ka nneha tebeletso ho fihlela o ba o e romela. Hantle Tamara o sa ba nkuka chip. Ska nkuka chip wena. Ska ba nkuka chip. Ska nkuka chip, ska nkuka snoka mara wena. Yey! Umpolela o tla romela pudi, nkuka chip. O tlo romela ipudinyana ya manaka mona o nana ke nako tsa manaka dipudi tse. Hey wena, hey. Tamara itine hore ko nne tebeletso e feng. Ha? Utlwana o re Tamara. Ore le sale la tiso la hao. Le leqhwele la hao. Le letso la hao. Mogele. Hai. Papa. Ntate Motaung hore mphele sale la hao. Hallelujah. La tiso. Amen. Ore ntho ke batlang ho wena. Ke batla authority. Yes. Itse kwano honna. Tlisa authority. Ha ke tile hore le leqhwele la hao. Maine. Ke tile hore ke batla le la hao. Ore mphele le rilena le letsong la hao Juda. Le re lona Ntate Motaung ke typology ya matla. O bula modimo ya re ho motho o tlolela le re la hao le watla buleya. Ka re nako e ka be le teng ke batla o kata ntwena. Ntate Motaung ha ya fela mona taba ya Tamare se re kopana le Tamare e mong hape. Ntate Maine e kwale hona jwale re tla e bona nakong e tlang nako kena ya re tshwara. Ntate Motaung modimo ha ka re thusa ra ba le dihlong tsa dintho tse mpe. Hallelujah. Ra di swabela ra di nyatsa ra emela thoko ho tsona ntate ka lebitso la morena Jesu re thuse. Hore re tlohelle dintho tse mpe tse dihlong tse nyontshang. Modimo re tlohelle dintho tse ditshila. Maoto a rona a maphele botleng, mahlo a rona a ba qamakise dintho tse ka o kgahlisang, ditsebe tsa rona di mamele dintho tse nang le kgalalelo. Nka pelo tsena tsa rona modimo wa ka tse ipatlelang ditakatso tsa tsona re fe pelo ya hao ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Ntate Moruti Maine. Ntate Motaung. Pele o bua mantswe a wa mmatla. Na re tla khutlela ho yona taba e tsatsi le leng. Ntate Motaung re tla khutlela ho yona hobane hona le Tamare e mong a entsweng hampe. Ka ntle ho yena hona le e mong hape. Hona le e mong a entsweng hampe re tla khutlela ho yona hobane hona le momamedi ya Allah ya re ha nna motho ha sa swaba. Le di sondi ile kae ho yena. Ntate Motaung re se modimo sebaka se mosebetsi. Amen. O motho motle ke mo re fellang teng Open Church ke a bona Thabazimbi Nozia ke a bona le wena Alisa ke a bona wa mopedi ke le wa Mokwena Opa le wena o khutlile hape Thabazimbi mo Limpopo ke bona e mong hape ke William Makoto ke na le wena hle ngwaneso Makgawa wena Lydia Hlongwane ya le wena Palesa Lerata le wena Naninki Mashinene Sibongile ke a bona le wena Lumkile moho le Mkhanya ke a bona Joyce ke na le wena letsatsing lena Joyce Jeya Makatiso Thabane Judith Sibongile Phindis Khosana le bangata bathweng ke ka qeta modimo ha le etse hantle.